Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih saya lagi di dapur mau goreng mujair. Nih mujairnya kecil-kecil. Nih udah saya bumbui. Saya bumbui ketumbar, bawang putih dan jeruk purut, sedikit kunyit. Jadi saya masak di dapur. Menggoreng ikan mujair. Masak di dapur seperti ini. Jadi yang kecil disendirikan, agak besar disendirikan, jadi keringnya itu sama rata. Kalau besar kecil ada yang kering, ada yang belum gitu. Kalau udah kering terus nanti dimakan sama nasi hangat, terus ada sambalnya gitu. Enak. Ini udah kering lah, udah saya entas.